Mele nɔvinye, Mawu vivi ɖe na dzesi Mawu ƒe yeƒe nyenye katã yeƒe nenye akpɔ nɔƒe le agbo me klele. Nɔvinye, woya gblɔ be yevuvɔ megakpɔ nu ɖeke gbɔ ke o, woya nɔ zɔzɔm ko makli nu adze anyi kpɔ gbeɖe o. Ɛɛ vivitimetɔwo wole wole aʋa ŋu ya lo. Vivitimetɔ fitifiti baɖabaɖawo ɖi. Wole ati yowòme lo. Wole aɖo nugbe ɖe ŋutiwò gake la, Biblia gblɔe na mí le nyateƒe la me be ɛɛ woawɔ woawɔ avu kpli wò gake woado kpoe. Nu ka ta o? Elabe enyateƒea ke wɔna ame wotrɔ zi ablɔɖevi alo ame vovo alo vovoviwo le ame dzɔdzɔe la ena be ŋusẽ ɖe edo ŋusẽ ɖe edo ŋusẽ mavɔ ɖe edo ŋutete ɖe edo akpoxɔnu ɖe ke nye Yesua eye me le eye me mele eye me míanɔ labe eyae nye míaƒe aƒetɔ kple míaƒe exɔnametɔ. Eya ta mi le dzi yi lekea. Tete Yesu gblɔ na wo Yudatɔwo siwo xɔ tete Yesu gblɔ na wo tsã ke be xɔ edzi se be na xɔ edzi se ale gbɔgbɔ na wo be ɖe ne enɔa yeƒe nya me ye eke wonɔa eƒe nya me ɖo yeƒe nya ye nye nuka o bia gblɔ be yeƒe nya nye ye nuka ye nyateƒe la Eta egblɔ be nɔ ewɔ wo kɔkɔe le nyateƒe la me. Wò nya la ye nye nyateƒe la. Nyateƒea ne wowɔ ne wowɔ wò kɔkɔe le nyateƒe la me la, atɔ nɔ nyateƒe la me. Eye ate nye Kristotɔ. Ye gɔ be yeƒe nusrɔ̃la vavã. Eye agatɔ nɔ dzesi nyateƒea ɖe dzi. Eye nyateƒea la wɔ wò ame si ke tutu Mawu be nànye na ye. Nyateƒe la wɔ o, ame vovo, ame enuvɔ mawɔla, didri mawɔla, ame si ke le Kristo me eye ƒoa nuƒo le dzɔdzɔenyenye ƒe mɔnu ɖe sia ɖe nu mavɔmavɔtɔe. Elabe ŋu makpe wò akpɔ gbeɖe o. Ŋu makpe wò akpɔ gbeɖe. Elabe Eŋu mekpe Kristo Yesu o, eŋu mekpe Mawu o. Ewɔ nuwo ɖe ɖoɖo nu. Ne eto nɔ be nuvɔ̃wɔla trɔ le dzimea, edi be nàkpɔ agbe ye. Ye to nɔ be adzetɔ, da asi adze ne nàtrɔ va yi gbɔ, ne nàkpɔ xɔa, elɔ wò ye. Ne wò ya xɔe tsɔ kpɔ dzikoa, ke wò ŋutɔ la fia ɖe ɖokuiwò si. Elabe woto nyateƒe nɔ abe yemaxɔe o. Nɔvinye, nyateƒe to mi le lo. Nyateƒe nye nya yawo lo. Elabe ɖe Mawu ɖe fia mi nene la. Eh? Mawu ƒe ɖeɖefia dɔ ɖe ele clean. Mekpɔ be ame ɖewo be woaɖe Biblia gɔme. Enu ka enya nua atɔ ɖe gɔmea? O gbeɖe o. Megblɔe va yi xoxo be ɖe Mawu ŋutɔ, Aƒetɔ Yesu ŋutɔ ye ɖena eƒe nya si nye nyateƒe la fiana ame si ke wòyɔ ame eƒe ame tiatiawo eye wònana gɔmesese hã suna mía si hafi mí hafi nuka mítsɔna ŋɔŋlɔ la ŋɔŋlɔ dadaɖi ŋɔŋlɔ daɖiawo ɖona ekpe dzi. Ŋɔŋlɔ daɖiawo nye Mawu ƒe nya. Mawu la ɖe nua gɔme la ɖe fia xoxo. Hafi ye atrɔ be hã ke be nànya be nya ke gblɔ le nɔ ɖi ele me li ayi ɖe Biblia me. Eye ala kpɔ be o oh, nya ke Mawu gblɔ le be xe le fia ya nyateƒe eɖo kpe eƒe nya dzi. Eya ta Biblia le mía gbɔ ɖo. Nene ye. Aleluya. Aleluya. Ne enye ame ɖe be nye pastor nye Mawu dɔwɔla ɖi, enyo lo. Ne Mawu yɔ koa, wòwɔe leke tutu wòyɔ ɖo. Mègate megbe o. Mègagbɔdzɔ o. Vɔ nànya be ye la la ɖe nya la fiɔ tutugba. Eye megbe dome ɖi, yeaɖo kpe dzi na wò kple gɔmesese eye to eƒe nya me. Ke ye le agbalẽ sia me. Ke nye yɔ be Biblia, Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea. Eya ta nɔvinyewo, abe leke míexlẽe nea, Biblia gblɔ be ame sia ame si xɔ nyateƒe ƒe sidzedze ye nye ame si ke ŋuti wokɔ. Eye ame si ke ŋuti wo, wo, wo ame siwo ŋuti, ame siwo ŋuti. Wokɔ la, woawoe nye ame dzɔdzɔewo elabena wokɔ wo ŋuti hena ɣeyiɣiawo katã eye womegawɔa enuvɔ̃ o. Míekpɔ mía nu le Hebritɔwo ƒe agbalẽ me. Hebritɔwo ƒe agbalẽ tame wo kpukpui woene kple woe tsɔ yi woenyia. Hebritɔwo ƒe agbalẽ etame ewo etame wo kpukpui woene heyi ɖe woenyia me. Míaxlẽ le afi ma le xexlẽa nu, le ɖeɖefia nu bena, Elabena vɔsa ɖeka wotsɔ wɔ ame siwo ŋuti wokɔ la blibo halase tegbee. Vɔsa kae wotsɔ kɔ mía ŋuti zi ɖeka hɔ̃ hena alase ɖe tegbee o? Yesu ƒe vɔsa ke wòva wɔ ɖe nye kple wò ta. Elabena vɔsa ɖeka wotsɔ wɔ ame siwo ŋuti wokɔ la blibo halase tegbee. Vɔsa ke Yesu va wɔ to eƒe nyateƒe la me, si ke nye nyateƒe la si ke nye Mawu ƒe nya la, ye wotsɔ wɔ mí ame kɔkɔewo zi ɖeka va lase ɖe tegbee. Eya ta gbɔgbɔa ɖo kpe edzi ke gbɔgbɔ kɔkɔe hã ɖi ɖase le eŋuti na mí. O Mawunya vivina loo! Mawu ƒe dɔme nyo loo. Ke gbɔgbɔ kɔkɔe hã ɖi ɖase le eŋuti na mí. Ame kae nye ɖaseɖila o? Gbɔgbɔ kɔkɔe. Mawue ke nye gbɔgbɔa ye le ɖase ɖim. Eya ta ke Yesu Kristo va le ŋutilã me ɖi, ke nye Mawua va ɖi. Esi ke ye Yohanes le anyrɔe ɖe tsia me ɖi. Nɔvinye sekre ɖe le afi ma mese egɔme haɖe o. Mawu ɖee fia mí xoxo. be gbe ma gbe ye wòtsɔ xexea me katã ƒe nu vɔ̃ le kɔkɔ ɖe edzi ma. Na gblɔ na gblɔ o pastor gase nya ɖe ke gbalẽ nya ɖe to mele mele nu fia ge tso ŋuti. Mafia nu tso ŋuti na se gɔme ne nakpɔ be ɖe Mawu ƒe nya mele teƒe ma hã. Gbagbe ke tsɔ eƒe xexea me katã ƒe nu vɔ̃ kɔ ɖe edzi ma. Eye ke Yesu to afi ma bɔ ye tɔ dɔ dzi. Yo be hey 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 wotsɔ nu vɔ̃ ke wò wotsɔ nu vɔ̃ ke wò wotsɔ nu vɔ̃ ke wò tso na aƒe me tso na aƒe me wotsɔ ke wò wotsɔ ke wò wotsɔ ke wò wotsɔ ke wò. Hallelujah. Nɔvinye hallelujah ele gbɔgbɔ be ɖe ke gbɔgbɔ kɔkɔe la hã ɖi ɖase le eŋuti bena na mi be elabena esime wògblɔ be esiae nye nu si mabla kpli wo le ŋkeke siawo megbe la Aƒetɔ ye gblɔe matsɔ nye seawo de woƒe dziwo me eye wo tamee maŋlɔ wo ɖo eye nyemagaɖo ŋu woƒe nu vɔ̃wo kple woƒe vodadawo o. Ke afi si nu vɔ̃ ƒe keke le la, vɔsa ɖe nu vɔ̃wo ta meganɔna anyi o. Hebritɔ ƒe agbalẽ etame wo kpukpui woene ye mi xlẽ va se ɖe kpukpui woenyia ye ma. Eya ta azɔ nɔviwo, esi dzideƒo sia le mía si be míayi ɖe kɔkɔeƒe la, aleluya, kɔkɔeƒe la me to Yesu ƒe ʋu la me. Eyae nye mɔ si ŋuti wokɔ na mí be wòanye mɔ yeye gbagbe si to xɔmetsovɔ me. Eyae nye eƒe ŋutilã. Ŋutilã ke Yesu va tsɔna ɖe mía ta ɖi. Ye na be xɔxɔ va na mí. Vɔ gbɔgbɔ kɔkɔea ɖi ɖase tso dime gbɔgbɔ be gbɔgbɔ kɔkɔea ɖi ɖase tso Yesu ŋuti be yeƒe evi ke ɖo ɖi ɖe ma. Mawu ŋutɔ va vɔ yi le yi le yi gbɔ be ame ɖe gbɔ be gbɔgbɔ kɔkɔea gblɔ be Yesu evi lɔlɔtɔ ema. Gbɔgbɔa ye le ɖase yi tso ŋuti. Gbɔgbɔ ke nye Mawu ŋutɔ ye le tame ne le ɖase ɖi tso ŋuti. be yevi ke ɖo ɖe mía gbɔ wodzi abe vi ene ɖe. Ye nya eya ma ke tsɔ xexea me ƒe enuvɔwo le yiyim eye yemelɔa nu le egbɔ o. Eye esi ke ye Yohanes de ta tsi ta nɛ vɔa, eye keke velia ko va la, Yesu, eh, Yohanes de de li ɖase tso ŋuti tsɔ to gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ me be hami kpɔ Mawu ƒe alẽvi la ye tsɔ xexea me ƒe nu vɔ̃ le yiyim ma. Vɔ Yesu va gbɔ tutugba megblɔe nɛ nenema megblɔe nɛ lolo ke de tsi ta nɛ vɔ ɖi yeƒe kele ye va le gblɔm le la demain. La Bible est claire là-dessus. Nous allons revenir là-dessus aussi. Alléluia. Oh, Yesu Christ yolo. Yesu anyo na mi la. Yesu anyo na mi lo. Yesu anyo na nye kpli wo. Eya koe míasubɔ. Yesu Kristo nyo la. Yeƒe nuwɔnawo le teƒe. Yeƒe dɔwɔnawo nyo na míawo ya ƒe vovokpɔkpɔ. Nɔvinye, nɔvinyewo, mi le afi ma, mi le Mawu ƒe nya sema, mi le ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nya sema. Ɖeɖekpɔkpɔ lo, ɖeɖekpɔkpɔ lo. Ele si gbe Noa ƒe game ene lo. Mi le mia yɔm lo, mi va ge ɖe ʋua me. Yesu enye ʋu la, mi va ge ɖe eme bena edzo bibia ke le ava va la megava bi mi o loo. Mi va ge ɖe ʋua me nɔvinyewo. Mi va ge ɖe ʋua me. Magaxlẽ afi ma ɖase kaƒe mia mia mianɔ dzi yim. Hebritɔwo ƒe agbalẽ etame wo Hébreu chapitre 10 verset 14 à 19 ou à 20. If ye ne di be yeagaxlẽ wu nenema. Elabena vɔsa ɖeka wotsɔ wɔ ame siwo ŋuti wokɔ la blibo va ɖase ɖe tegbee. Leke wogblɔ? Wò nya lae nye nyateƒenya. Yesu be kɔ wo ŋuti. Wɔ wo kɔkɔe le nyateƒe la me. Wò nya lae nye nyateƒe. Si gbe ale si nèdɔm ɖo ɖe xexea me ene la, nenema ke nye hã medɔ medɔ wo ɖo ɖe xexea me. Mewɔ ɖokuinye kɔkɔe ɖe wo ta bena woawo hã woazu ame kɔkɔewo le nyateƒe la me. Ame siwo wɔ kɔkɔe le nyateƒe la me la, woawoe la tɔ subɔ Mawu le nyateƒe me. Mi le dzi yim. Mi le Mawu kafu, mi le Mawu kafu, mi nɔ kafu Mawu. Akpe na Mawu, akpe na Yesu, akpe na Kristo Yesu, ke nye Mawu vava la. Nɔvi lɔlɔtɔwo, mi le dzi yim lo. Mi le dzi yim kple gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ. Mi le dzi yim le nyateƒe la me. Nyateƒe ke wɔ mi kɔkɔe la me. Eye mele gbɔgblɔm be ɖe Hebritɔwo ƒe agbalẽ tawoe ne ya megale xlẽm ke evivi nam ŋutɔ. Elabe ele kpe ɖo nyuɔ dzi zeka tsatsatsatsatsatsatsa. Elabena wo elabena vɔsa ɖeka wotsɔ wɔ ame siwo ŋuti wokɔ la blibo hã la se tegbee. Exɔ nya dzi sea? Vɔsa ɖeka ke Kristo wɔ ɖi. Ye wotsɔ kɔ mía ŋuti hã la se ɖe tegbee. Kristo ke nye nya la. Eye nya la va trɔ zi ŋutilã ɖi. Ye va tsɔ vɔsa ɖe mía ta ɖi. Ye na be wokɔ mía ŋuti la. Nyate wokɔ mía ŋuti to nyateƒe la me. Nyateƒea nye Yesu. Nyateƒea nye Mawu. Ekpɔ nya kpɔa? Ekpɔ nya kpɔa? Asia nya ye ekpɔ ekpɔa? Ne woŋlɔe ɖe agbalẽ dzi abe nua woŋlɔe ma. Vɔ ne wole nu ƒo ɖe akpɔe ya, akpɔ nuƒoa, gbɔgbɔ ye. Nɔvinye, se nya gɔme. Elabena vɔsa ɖeka ye wotsɔ wɔ ye, ye ame siwo ke ŋuti wokɔ la, wokɔ hã la se ɖe tegbee. Ke gbɔgbɔ kɔkɔe hã ɖi ɖase le eŋuti na mí. O, gbɔgbɔ kɔkɔe adzo ɖi ɖase le eŋuti na mí vɔ ɖe. A, tɔtrɔ le ŋutia. Mawu ŋutɔ ɖi ɖase, Mawu ke nye gbɔgbɔa, eɖi ɖase be nenema wòle. Esain, etsɔ Yesu ƒe ʋu tu taƒo dzi gbɔ. Be nenema nya le. Tɔtrɔ mele ŋuti o. Eye wò ya abe leke o. Nya ka wò ya be yeagblɔ fifi o. Ala ɖe Mawu ƒe stamp léa, Mawu ƒe tatututu edzi be nenema ye gbɔgbɔ kɔkɔea ye ke nye Mawu ŋutɔ ɖe kpe dzi be nenema nua le ema. Ifi ɖe, wò ya abe leke o. Wò ya nya nu Mawu ya. Mawu ŋutɔ ye ɖea ɖena eƒe nya si nye nyateƒe la fiana ame siwo wòyɔ eye wònana eƒe gɔmesese mí hafi míetsɔna ŋɔŋlɔ daɖiawo ɖona ekpe dzi ke nye Biblia ƒe nyawo tsɔ ɖo akpe dzi la ƒe nya le me. Ame aɖeke mate ŋu aɖe Mawu ƒe enya me kitokito ne menye Mawu ŋutɔ ye ɖe ɖe gɔme nɛ do ŋgɔ o. Ele sema. Gɔme ye yi kpukpui ame wuiatɔ̃ dzi be ke gbɔgbɔ kɔkɔe la ɖi ɖi ɖase le eŋuti na mí. Elabena esime wògblɔ be, egblɔ be, esiae nye nu, enu ke ye wòbla kple mí, si wòbla kple mí le ŋkeke siawo megbe la. Enu ka bla kple mí ŋkeke sia? Esi ke Yesu va ku ɖe mía ta wɔ enu ke bla kple mí ya. Aƒetɔ ŋutɔ ye gblɔe. Matsɔ nye siawo ade woƒe dziwo me. Esiawo megale enu ɖeke dzi ala xlẽ gbɔ. Edziwo me wole. Ame siwo ŋuti wokɔ ɖi to nyateƒe la me ɖi. Mawu ƒe seawo katã wole woƒe dzi me egbe. Eye wòŋlɔ wo ɖe míaƒe edziwo dzi. alo míaƒe dziwo me eye woƒe etame hã wòŋlɔ mí wòŋlɔ wo ɖo wole míaƒe tame eye nyemagaɖo ŋu aleluya nyemagaɖo ŋu woƒe nu vɔ̃wo kple woƒe vodadawo o. Ne wowɔ wò ame kɔkɔe to nya la me, ye be nàtɔ subɔ Mawu le nyateƒe la me ɖee. Leke Mawu be magaɖo ŋku ƒo nu vɔ̃wo kple ƒo vodadawo ɖi. Mawu be magaɖo ŋu o, elabe ewɔ eŋuti dɔ vɔ. Leke gaɖo eŋu nu si ke ŋuti wodɔ wɔ vɔ, si ke ta wogblɔ be nu xoxowo nu va yi. Azɔ nuwo katã trɔ zi yeye ɖee. Nu ka ta ye la gblɔ be nu xoxowo tɔ gba le afi ma o? Hafi nu yeye tsa gale gbɔ o, nɔvi nye. Gbe ka gbee míase nyateƒea gɔme o? Ne míavo o mahã la, Mawu tsɔ vovo va na mí la, be mívo koŋ la. Ekpɔ ka wòle mia flɔa? Hey, va ʋu nu vɔ gɔme nam. Va ʋu nu gɔme ne pastor, va ʋu nu vɔ gɔme ne amea, va ʋu nu vɔ gɔme ne ameawo. Ameawo ŋu, ameawo nye nu vɔ, eye eye nye Mawu la ma. Ne mewɔ mewɔ nu ɖe ɖe dagɔ le dziwò ɖe, mava gblɔ nɔvinye me dagɔ le dziwò. Megblɔe na wò, me dagɔ le dziwò, tsɔ kem. Ya lɔ be tsɔ kem, tsɔ kem, ekpa, ekpa. Vɔ be nu vɔ, nu vɔ mi se gɔme ya. Eto maɖo maɖo nye nu vɔ. To maɖo maɖo ke Adam kple Eva womeɖo oa, ɔ nye nu vɔ. Vɔ Mawu wɔe be li eya tɔ mu anya be amegbetɔ ne dzesi ye be ye nye eƒe wɔla. Menyi nene o la, mikpɔ Mawu wɔ nuwo katã vɔ kafi va wɔ mía amegbetɔwo lo. Menyi amegbetɔ ta be agblɔ be mekpe ɖe Mawu ŋuti. Ekpɔa Mawu nya nu ɖe, enya nu ŋutɔ. Eye wɔ nuwo katã vɔ keŋ kafi va wɔ amegbetɔwo ɖe edzi be anuwo katã tɔwoe. Ɛ vɔ amegbetɔ be yeagbagbe toɖoɖo le ma me. Egbe ɖi, mi le gblɔ be Adam ye wɔ mi dze nu vɔ me. Egbe mi le to ɖo Mawu ƒe nya. Menye amewo le wo ɖokuiwo blem ko ya hele hawo ɖo abe leke ye ʋu to mia ɖe edanyi ƒe ƒe to gɔme ene. Ayi danyi kpɔa? Ayi danyi la, akpɔ ɖa be leke ʋu to mia ɖe to gɔme gãgbãgbãgbã ne mi va mi va yi dina. Nɔvinye, mele ku be ɖe nase nyawo gɔme nyuie ɖe. Eye nànya be tsɔtsi ɖoɖoa menye nu ya o, menye nye ɖeɖekpɔkpɔ na dua o. Nyateƒe toto na ame, nyateƒea ɖeɖe fia dukɔawo ɖe, yi na be dukɔa la vo ado le ekluvinyenye te. Nyateƒe toto na dukɔa, na eƒe kplɔlawo, na ame ko le tatɔ, nye tatɔ mi to nyateƒe na wo, ne dua nanyo na mi. Miganɔ eme ne finyafinya be nye menɔ la politiki o, menye politiki mu. mele politiki o Mawu ƒe nya nyateƒe nya ye eya ƒo politiki ta nyateƒe nya awu na politiki ƒe gbɔgbɔ nyateƒe nya ke me ye wowɔ mi to kɔkɔe ɖe ewu na politiki ƒe gbɔgbɔ ɖe kpekpe nyateƒe nya ewu politiki ƒe gbɔgbɔ esia korea gbɔ nyateƒe kɔa hei gbɔgbɔ ke na be wowɔ na politiki nyamanyama gbɔgbɔ ma ekpli mɔ na zeka abe ke dagon kpli bɔ ne Nɔvi mi nɔ se Mawu ƒe nya gɔme lo. Hallelujah. Eye nye magaɖo ŋu woƒe nu vɔ̃wo kple woƒe vodadawo o. Ke afi si nu vɔ̃ ƒe keke le la, vɔsa ɖe nu vɔ̃wo ta megalɔna afi ma o. Nya ma ye Mawu gblɔ ma. Ye wotsɔ nua ke wò vɔ ɖe, woagasa vɔ ɖe ta. Wobe nuwo katã trɔ zi yeye la. Enuwo katã trɔ zi yeye. Ele se ma. Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia, eta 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 matɔ yi gblɔ nya ma na mi. Kpukpui wuiadre. Alo yes, nenema ye. Enu xoxo nu va yi, azɔ nuwo katã trɔ zi yeye. Yesu toto nɔ be yeklɔ wò ŋuti to nyateƒe la me be nàtɔ subɔ le nyateƒe kple gbɔgbɔ me. Nyateƒe ƒe gbɔgbɔ me. Ne nàsubɔe le. Ye ko ye míakudo míavɔ. Ele vevie ɖe na nye kpli wò. Ele vevie ɖe na nye kpli wò. Ele vevie ɖe ŋutɔ. Nɔvi ya le sema. Ele vevie loo. Ele vevie loo. Eye wòhiã be nenema wòanɔ. Ne míako mía míavu keke va kpe ɖo. Mawu ya Mawu ye. Ye gblɔ nya ko ele wɔ gbe ele wɔ ewɔe vɔ ye ta egblɔe na mí ɖo. Nya ma woli vɔ xoxo. Amen. Eya ta ye dzi le kpukpui asi be azɔ nɔvinyewo, nɔviwo, esi dzideƒo sia le mía si be míayi ɖe kɔkɔƒe la me la to Yesu ƒe ʋu la me. Yesu wɔ dɔ ya to eƒe ʋu la me míle kɔkɔƒea me yi na be ʋua klɔ mía ŋuti. Eyae nye emɔ, emɔ, Yesu nye mɔ la si ŋuti wokɔ na mí. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ye nye mɔ si ke ŋuti wokɔ na mí. Ne wole nya ya nu ya gblɔ na amewo mebi la ya o lo. Eye wole ayi na o, wole ayi yevuwo te, wole aƒle ʋu gã ɖe, wole atsɔ aƒe ble tsɔ ga va ko nava lɔ dzɔ ɖe mawu ƒe aƒe me ko ɖe. Wole akpɔ be ɖe mawu ma yi na o kakaka la tu xɔ gãwo le yevuwo te, ale Amerika la yi du gãgãwo me, ale agbɔ va wɔ nu gãgãwo, mawu yra woe ma. O edɔ wowɔ na wokpɔna ga. Edɔ. Ame sia ame wɔ dɔ koa ga la va me, ga la va. Esrɔ̃ ɖe ya li xoxo. Wo la ɖe srɔ̃, la dzi vi, evi. Mawu meɖo vi dzidzi oa? Ne Mawu meɖo vi awɔ nyɔnu kple ŋutsu oa? Eɖo ya woda le xoxo. Wole xoxo vɔ. Menye ame ɖe la va gblɔ be wòle adzi vi. Abe ne enye konɔ ko do gbe ɖa, Mawu la na be adzi vi. Toe na be amewo nyo konɔ va yi le Biblia me. Ke woyɔ Mawu, Mawu na be wodzi vi. Mawu wɔna ɖe eƒe ŋutikɔkɔe ŋuti, wɔna ɖe be wone dzesi be enye ŋusẽkatãtɔ ta wɔna nu siawo ɖo. Ɔ, miganɔ mía, miganɔ amewo blem o. Aleluya. Wobe ye nye mɔ yeye gbagbe si to xɔmetsovɔ me eyae nye eƒe ŋutilã. Yesu tsɔ eƒe ŋutilã na be eh, mɔ yeye ke tso xɔmetsomevɔ ya la eh, ke nye agbe gba, eh, mɔ yeye gbagbe mɔ yeye gbagbe. Yesu nye mɔ la, nyateƒe la, agbe la. Yoo, ele se ma, edzɔ dzi nam. Ee, míanɔ edzi yim nenema eye míagaxlẽ nu le Hebritɔwo ƒe agbalẽ kea me ke. Etame wo kpukpui blavɔ ade kple blavɔ adrea. Ele gbɔgblɔ le afi ma be leke o. Kpukpui blavɔ ade kple adrea Hebritɔwo ƒe agbalẽ tame wo. Ele gbɔgblɔ na mí bena elabena ne miexɔ nyateƒe la ƒe sidzedze la hafi bua wɔa nu vɔ̃ la, vɔsa ɖe nu vɔ̃wo ta megali o, ke boŋ vɔvɔ̃ mɔkpɔkpɔ na ʋɔnudɔdrɔ̃ kple edzo ƒe ŋuʋaʋã si afia aɖikatɔwo ɖaa keŋ la koe li. Mile sema? Vɔ nenye be wokɔ ŋutiwò vɔ Ye to sia be kɔkɔe vɔ to nyateƒe la me be nàsubɔ Mawu le nyateƒe gbɔgbɔ me vɔ. Ye gagbe ke be xa trɔ be yeayi ɖe abosam gbɔ la, wobe hoo tsɔtsɔ ke ɖeke megali na wò ya o. Elabe nu ke dzi gbɔgbɔ kɔkɔe ɖo kpe la, eda le edzi. Eda le edzi. Eda le edzi. Menye Mawu gblɔ be nàda le edzi o, wò ŋutɔe gbe. Wò ŋutɔe trɔ megbe dome. Womebua ɖeɖekpɔkpɔ o. Ame ɖeke mebua ɖeɖekpɔkpɔ ne le Kristo me ko mabu ɖeɖekpɔkpɔ o. Wòle agbe be o, matrɔ yi xexea me. Nyemegba le nyemegba le subɔ Mawu o. Eye be nyemegba le tsɔtsi me, nyemegba subɔ Mawu o. Nyemegba nye ame kɔkɔe o. Atrɔ zi ame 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 makɔmakɔ. Wokɔ ŋutiwò vɔ abe wò. Wokɔ ŋutiwò zeka hɔn hele ɣeyiɣia katã be nànye ame kɔkɔe na Mawu eye nàte ŋu kpɔ agbe. Vɔ abe o, ya ya trɔ yi xexea me, o ŋutɔ yi lo. Ka wobe ame mawo ɖe ke wole tsi na vɔ ɖe ye wogbɔ gatrɔ yi va yi baba me ɖe wo baba vivi na wo ta ye ta wo magatɔ ma atsɔ ke wo ke o ke nu ka ye le te kpɔ o edzo ƒe aɖe bibi edzo bi edzo dzo mavɔ dzo mavɔ dzo mavɔ ta megayi megaɖe asi ɖokuiwò na yi ɖe dzo mavɔ me o le sema Mise nyuie ɖe, elabena ne miexɔ nyateƒe la ƒe sidzedze, nyateƒe nya si ke nye nyateƒe, ke na be wosɔ gbɔgbɔ le Mawu le nyateƒe ƒe Mawu le gbɔgbɔ ƒe nyateƒe me, ye mi le nyateƒe me nya kple nyateƒe me. Vɔ mi gabua o xaa, gawɔa nu vɔ̃ la, tsɔtsɔ ke megali o loo. Miayi dzi.